Coba-coba cok kali kalang laksi paman kange ani kange ani kadom de horatum pini monjir production kolonga kangne kahan mi bang deng long pen nili pen sing teron pini nili nalitum phan puthot kai teng kai mang puthot wang thusi kadu we phanta pini ani keme adap keme kadu we tha puthot kurwang thu pajir thulo kadom pini nili labang suang deng long nalitum phan nanga wan pi lake hako penta karbia khai tum pirthe kiplang penta hemphu mukrang kikim tekang bang so pirthe apan serkep arjon serkep lasi hongharia thorom lake ilitum karbia khai sikirim athe ilitum karbia khai ke hako pirthe kiplang pirthe kang duk pentame bongkrok bongchin lapen avi aphik kardom kar di pensi ilitum ke ning ke cepathe adhorom pena ilitum long ke karbia khai lake methang ajutang methang apindeng sumpot methang aporong puthi banga khei banga thorom pen trek pikhangjang madu adhorom taili tumlong nang chingbar dunde lasi ilitum adhorom ke dhorom kang thir lapen dhorom ke thiar nam pusi ilitum ke sipudam lo lasi ilitum honghari adhorom lake aron ban mate karbia khai do anatum ke kirim pet lo hapir thek kang du perdal kang du hut pentame hemphu mukrang kitim kikim kerang ateng bensi ilitum non puta thokjir bom la lasi labang so teng pen munthi dam si pini karbiang long ang kangpi atok anu kedu akarbia khai tum antame methang adhorom methang apindeng sumpot methang ajutang jubat lapen nim rokom kapachanji pophan matha dam si kedam tang nipai kredet keparni labang so ciklu ilitum kacing honai akorti atum karbia adhorom kapachanji ko kabor ipon atum alang litum bothat lang solong ser dihu nak lamlong selang litum bang so convention di ponlo lasi labang so a video nang kelo abang phula ke sar khomsing tiso alang li kedo hamren rong supi lasi alang li niliphan labang so a video nang palelo lasi nili unan pen nang litum athengno kapaklang konji mate nang litum phan nang panong pilo lasi lang itha nang litum labang so a video lasi litum karbia khai doan tame dhoromolong kachetu kache rap dunje phan ke nilihin pe tame nili kangne kahan mi ang denglong be tame nang litum phan chuning ripon lo lasi labang so along ke chok chekili li don tame ilitum mithang dhorom mithang aputhi mithang jutang mithang jubatu mathapon pena litum ta kadia ponji lapen anso se ke than kapari dunje phansi lapen bidi sore pidun lonang bangon kadu kavita cherap chetu duna alang litum phan bidi sore pen chenglok ilitum chethan chimum dolonang lapen tuma dhorom thot pachan thulonang anso se ilitum angsong paje thang nun thulonang lapen ilitum ning che thelonang imethang arnam lapen imethang adhorom baphan asilang itha nang litum kadu kavita Kina kakek ke hotel kita juga dari pemantas. Nilai karya itu apa sih coba? Lapen, lapan so. Piring teram dola, pirte kiki mana, nindar kiki mana, arpan sirke barna, arjon sirke barna, muni kiki barna, mara kiki barna, lumana tha dulon nasi sakhi ki badana, dulona tha bhavan muti ka. Untuk macam sekon. Dan
Lasi don malitum ilitum karbi litak hekang tim apoti litum ta methang adhorom methang ajutang methang apindeng methang sumpon kebacan jikuti litum onghari hello atege litum alam litum kan biju litum abi kardom yati hokpet litum karbi hekang tim punji litum pen adhorom kaprek pen litum anim kom kaprek luti karbi litum kompon lasi litum sik sidul arona ting litum mathamonona litum jongsi methang adhorom methang pendeng tumpon methang karang karti tiju cepacan ji kulute nangdi kadu kabe amta ar pulo don mardetum lasi litum matharna mathathit pen litum klem methang adhorom methang ajutang juba pacanang tini pen klem nang itum longri lapen horom tini pen itum klem nang thang ajutang juba si ado thame lili tini ladak meeting keting kong habang pijo anu to maname ing khelo nang klem kontek pembek ko itum horom pacan rek ado gabi pantaning tini lilang kardo napadai amrilo to pini da katitong karbi hari amai kacari pon mai tu ake hai lapen pini katitong ahin pen kebang kethe kiding lapen kethe kire thekser atom lapen jepo jirpi ini lada katitong katong kabe tame nili angso amai long katitong dunlong pot nili kado pen taning rong piklo lapen surya kardom kajir lo ilitum karbi akhai ta methang adhorom do methang alam akido la sopot pen nang litum mathasi nilihin pen tame ning titik lo lamang so adhorom ilitum karbi akhai ta adhorom do pen litum kamathapon pot rolo nilitum meghaloi along ta sulia along litum karbi akhai don tharoi sira ong kep do si tame alada do akarbi atum ke thang alama ki thang adhorom ta katene si ke ong lo lasi nang litum ahin pen delini khelo nang litum ong hari amai atum karbi ong hari amai atum alada brang pen thang adhorom kethan ji aphan si nilihin pen ta tuningri lo ilitum pusar asing nam kanghor nangji ke nangli nili hello isar pusar asing nam ke kopi aphan si nili kuma nang litum aphan nili thani tung methang atirim methang ataram chorkli chupiju isar pusar atum angho ten ilitum kacar jabun aphan si isar pusar atum asing nam kanghor nangji pu lasi pini nili lada kamai long penta tuniri ingtung kadung kawe atum hanta bangso adhorom long tinta methang arpulo ini nangji nasi nili ini bangso mai long lam pot aduk mai pu hanta me nili inga klong pen chorolo nasi methang adhorom ke virang atam si non nang man lo nili tumalong ta karbi akhai do sita don tharo isira don thongkep angpong penke don thongkep ke bang Christian atau nang man lo lapen dung atum abang ke Christian atum long ta bordin nalong oke cudun lapen karbi atum itum honghari atum long ta
Tongke ra jota dun lasila tungke puta kali methanga thorom kawe tonsi thek dam long lo lasila sona bangke kali det nangji da tung karbi ang long ke ongdung ke itum hong haria thorom onglang apoti ning thetik la lasi kado kawe tu ningri nang litum pini lada kedo hong hari amai atum nang litum surya along meghalaya longri bang pen Hormo alam pusi lining helo si kado kawe tu mata ini bangso amai long pen nili nili lam thek goe apam si nili lam ting tong kong lo kardong Islam tulis kalau sakti Islam pada dasar pokoknya maka kami soal amai soal maka kami bisa soal maka kami sisi soal hamaga dewan berapa boleh bila tertinggal yang adalah jo la hello a video bangke kasi nalitum koson ma kamun tipon nilipan labangso a video long pen comments la pen nalitum ajir po jirpi doan fandame share pe tha la pen nalitum jongsi nili ka bonda pon a video don kelang long ver ye phan jongsi ning ma thaplo te nalitum nili video long subscriber dik tha la pen nalitum jongsi a frangsi kelang long ver jiplo te la bell icon long ver ignon nalitum prabjin pen nang lilong si nang lever po la sikado itu me nili phanta bidi sore ke chok che kelile anta nang dia po nili ini monjire production kangne hanmi bang deng long pen nalitum phan dia chang lo sikado we na me pini ani keme adap keme pini nalu suni tame chukleme chodame anso se neng kan piar jotame ke to me ke thak me apen ke dam me ke do me aphan nili arna mangno ilitum ninga che thepik arna matum phan ahir jume hang se nili kado we na me ningkang sama kardom pothot tang pajir tholo kardam coba cok kali kalang laksi paman kale ani kale